Dov'è? Gruva? You Gruva? All right. Groovy brother and sister. I
somebody to do something for me. I want every one of you to answer me when I talk to you and do everything I'll ask you to do for me. Okay? I'm gonna say, you wanna get higher? Everybody want to get higher? I want to get higher. Well, we want you to sing with me together. Every word I say, after me, I'm going to say, higher. Oh, you're the
ブラジル音楽というとサンバとそしてボサノバを思い出す方が多いと思いますけれども、ブラジルにボサノバが起こった頃、その運動の中心となって活躍した人にビニシウス・ジ・モラエスがおります。ビニシウスは外交官を務めたこともあるという経歴の持ち主ですが、芸術家としてはまずあの映画黒いオルフェ、あれはいい映画でしたけれどもね、
あの黒いヨルフの原作を書いたのがビニシウスで、もともと舞台演劇のために書かれたものでありました。またアントニオ・カルロス・ジョビンと組んで、ジョビンが作曲、ビニシウスが作詞というコンビで多くの名曲を残しました。あの有名なイパネマの娘もビニシウスの作詞ですね。で、ビニシウスはその後、バーデン・パウエルと組んで曲を作り、またバーデンと共に歌い、そして、その後今度は若い音楽家トッキーニョとコンビを組みました。トッキーニョとのコンビは曲作りももちろんですけれど、演奏旅行したりレコードを作ったり、主に歌う方が中心でした。ビニシウスとトッキーニョがリラックスしてデュエットするレコードがたくさん残されているんですね。さて、そのビニシウスは昨年この世を去りましたけれども、そのトッキーニョが今度は一人でバンドと共にモントゥルーに姿を見せてくれたわけです。初めて見るトッキーニョは、何気ないコットンのシャツを着て、まるでこう学生さんのような初々しさで、熱狂的に迎える聴衆の圧力にちょっとはにかんだようにも見える好青年でした。今日はそのトッキーニョのステージの中ほどから後半にかけてお聴きいただきたいと思います。ここではブラジルのもう一つ隠れたリズム、ショーロの音楽も聞かれます。また、ビニシウスの名を称えて彼とのコンビを知るヨーロッパの聴衆がひとしきり大喜びするというシーンもあります。ブラジルの広い大地に包まれた人間の温かさがよく伝わる演奏ぶりだと思いました。ステージの中央の椅子にリラックスして腰を下ろし、アコースティックギター片手に演奏し、また歌います。ブラジルから来たトッキーニョです。Eu queria dividir esse número próximo com um tremendo flautista que está me acompanhando aqui. É uma música de um negro maravilhoso brasileiro, um grande compositor brasileiro que se chamava Pixinguinha. Eu queria dividir com o senhor esse choro, essa música típica brasileira. É um choro lindíssimo do Pixinguinha que se chama Lamentos. Vamos lá? Thank you.
Agora, para dar um tchauzinho para vocês, queria lembrar essa pessoa querida que foi meu irmão, meu filho, meu pai. Esse irmão querido, esse nosso grande poeta, meu grande amigo, Vinícius Moraes. Camarada, poeta da pesada do pagode do quebrão, tendo essa canção improvisada em tua inspiração, de todo o coração, da moça e do violão, do fundo, poeta, poetinha, vagabundo, quem dera todo mundo fosse assim. Feito você, que a vida não gosta de esperar. A vida é pra valer, a vida é pra levar. Vinícius velho, saravá. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim. Vou botar a azeitona para trabalhar um pouquinho. Alô, alô.
pouco dourado, sob Ipanema. O seu balanceado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, como estou tão sozinho. Ah, como tudo é tão triste. Ah, beleza querida. Ah, beleza que não é só minha. Sozinha, ah, se ela soubesse, quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Deixa o senhor. いやブラジルのトッキーニョです。アンコールはまだまだ続きました、今の2曲フェリシダージイパネマの娘、これが共にジョビンとビニシウスのコンビで作られた曲ですね、この後トッキーニョとビニシウスのチームの曲が歌われたんですけれども、ところで皆さん、あのトッキーニョのバックでとてもセンスのいいパーカッションが鳴っていたのに気づかれたと思いますけれども、これは特別にゲスト参加した日本にもファンが多いジャルマコリアという名手の演奏です。さすがですね。さて、トッキーニョの演奏で聴衆の気分が一変に開いて、この日ブラジルの日、実は最後にモラエス・モレーラが登場し、解放された気分をそのままサンバのお祭りに持っていきました、そして最後はモラエス・モレーラにトッキーニョもジャルマ・コリアも加わってブラジルジャムセッション、いくら踊ってもちっとも疲れを感じない心地よい一日のプログラムでした。日立 FM スペシャルモントルーフェスティバル81、演奏レゲエとブラジルナイトからトゥーツ&ザ・メイテルスで My Love is So Strong、 タイムタッチ、モンキーマン、トッキーニョでラメント、アサブランカ、サンバプラビニシウス、フェリシダージ、イパネマの娘を聞いてまいりました。レポーター青木誠。今年の第15回モントルーフェスティバルの会場モントルーカジノで7月3日と4日に収録したものを聞いてまいりました。さて明日のこの時間は、
フュージョンナイトからラリー・カールトン、ラストナイト、It was only yesterday、 ストライクス・トゥワイス、マイク・マイニエリグループ、ブレッド・トレイン、サラズ・タッチを聴いてまいります。この番組は技術の日立がお送りしました。